Esto. Ah, claro. La tira a ponerla ahí. Voy a ver si la cambio. Sin batería, ¿eh? Échale ahí antes, Iván, la quita. ¿Antes? Sí. Mira ahí, entonces que si no... Dime. Yo voy a volver. ¿Dónde está ahí? Madre. Joder, macho. Venga, vale. Pues yo he pedido para ella. ¿Tú qué quieres? ¿No? Venga, vale, pues venga, vale. ¿Quieres una hamburguesa o bocadillo o qué? Físicamente, no sé cómo va, pero que tiene muy buena pinta.
Un toque. Sergio, ¿para qué era el hilo bueno? No, yo voy para allá. Yo voy para allá, ¿para qué? ¿La vas a cargar tú, Enrique? Yo la estoy amontonando aquí. Si no la vas a gancho, claro. No lo están los dos. Cuéntanos que te trabajas. Ahí está, ahí está. Ya está. ¿Sí? Demasiado. No, pero ya está abierto. ¿Ya está abierto? Dios, no me la di cuenta. El pasillo ese, ha dejado abierto. Sí. Mira la tijera con el motor que tiene que hacer volar. Mira que baño. Me gusta la bañera así, para mí. La bañera de Tica. no sé, yo para mí. Mira cómo sale de los bloqueos, ¿sabes? Porque si no, a la cámara, que si no me quedo sin grabarlo. Sí, sí. Si no, macho. Ahora venís todos de golpe, cuando yo sin batería, ¿vale? Ahora me veo macho que estoy igual. Ay, es también de estos vídeos. Aquí en España no tenemos. ¿Y el mío?
picando ahí para que no... para que no tocar. Sí, así no lo tengo que ver, la verdad. Esta caja toca yo.